Nja ya Mututigi Sniper ni ichumiritie gukania andiki ba mitandao, nibo bloggers, baria bachumiritie na kuruma atongeria ba gisiasa baria bagwatanirite na antu ba wendi bubwega kutha mbecha gutethia nja iji. Bariuga bariandika nteto iu kenda gukiria atongeria baria bethiritwe bari mustarine jwa mbere gucwa kioto kia Sniper na kenda untu bubu buriria ruuone. Irene Kawira, uria ni mwekuru wa Mututigi, ni augite uria ukwenda kumenya untu bwa mbecha iria ciuthitwe bamuurie wengwa. O ringi, family ya Mututigi Bernard Muthiani kana Sniper ni iturite na muthuro kumeneria antu baria bakurumanga atongeria mitandaone, baria bethiritwe bakithiatira kioto kia Sniper, bakiuracia ciuria nkabo ya ina iri mbecha iria family iji ithiritwe ichangirwa ni antu ba wendi bubwea kenda kubatetheria mantune mwanya mwanya. O riria family iji ikua antu baria bakwandika mitandaone barenda kwonania mbecha ii nika ciithiritwe ciitumirwa bubui ni atongeria baa, nja ii ni barombete nthoni na kubauria ni bareke kuthukia atongeria baa na kubaira itio, nontu nibo bethiritwe bai mustarine jwa mbere kubatetheria kuriria mwana woo Sniper kioto. Mbire nabo bloggers baria botumwa kurumana, nontu imbonete mitandaone kinya kwethira itukiri, mbonete antu bakirumwa, ba Kalembe, ba Karuti, ba Mheshimiwa Muri, bamenye kinya Sniper ari blogger. Na wou ubatuma, nowe utumanire Sniper. Kwa hivyo bakiaria, kinya bo ibamenye uti muchetho umwe bwi na ritho. Na bakirumana ibarumane baimenyerete. Sniper nowe tutithika akui. Mwonka financial weku kia Sniper awatwe. Ura utumanite nwe awatwe. Buu bukari butakarika, tutikuthika Sniper. Atatei mutonga twita kuthika. Tika kwindi kwi mathiko ya bwitha cio mutonga kana marimanti. Kwa hivyo, kwa heshima rinene, ibamenye tutithika, no matter how much bakandika mitandaone, batumira bado si nyingi muno ingwitikia. But they are free nontu financial woo, nowe ura financiate iku kia Sniper nae na mbecha. Na itukumenya buri, buru itukumenya buru na arumane, na ayuke kinya loudspeaker na ume mitandaone, tunajua. Mauntu ja mitandao guti na aja gatukinyithia. Baatwi guti mbeca tweeawa. Kethirwa kwi mbeca tweeawa, bau bekuuria mbeca, ibambe batue. Nikenda bagitara iria tweeawa, cio nacio tukatara. Muntu au kuruma Karuti, nontu wa gutwariria, kana gutusapota, kana Muri, jau ni mauntu je kinyume, na tutireka gwitania abo. Mwanka iria tukona justice, niguo tukareka nabo, nontu kiu ni gikundi kietu kia gututethia, na nginya kia kina mama kikuo, na Kenya yonthe ijikene na ikundi kiu ni kietu, twi family. Ni ara mwekuru wa Sniper nawe Irene Kawira auritie ura wina kiuria iguru ria mukuru wawe kana mbecha iria bakua ni bachangiri, na amurie we wengwa mwene akaunti ya mbecha ii, indi bakathukia atongeria baa bethiritwe baibatetheria, na bungi ni bainyilitie batithika Sniper mwanka riria kioto kiawe gikonekana, na mwanka riria mutumia muragi aekirwa mpine. Riria ntuku ya rua ri gucokia ciuria biria mbonete bikiurua ni antu babaingi mono, gucokeria antu mariitwa mara bukiuga ibo signatory mara ibaboni na mbecha ciitaa. Kethira nukwenda kumina mbecha iu ciuthwa no ciitaa, iyo kiuni ni mwene signatory. Actually, inya ningwa ntimi assess nontu ntimirita ningwa. Bungi nabuo bu nkwenda kuuga, bara baura, tiga kwenda kwira mwikukia mukuru okwa kiari ati akuire ngatonga maybe, kana irio nkona mbecha. So, na tiga kwenda bara bamura tuthunkuma nontu inya batari na goodwill. Kwi antu nkiba warning, antu baba bakwirwa nontu bwa ikuki, nontu antu baria ukona muntu ntimenya kurita courage gwita kwanika mantu mutandaone. Ai batwe excuse, ibaturekane na mantu ya family na batiumba, muntu atiumbi kumi mantu ya kuya ya ndi ya mwekuru Sniper kana mami etu akilukira nontu bwa kulose mwana oke na nontu bwa kulose mukuru. Inkuromba bunka muntu akwandika anything about Sniper, arege na mantu na uluibwo, na ndi na wirigiro Murungu o ntiwa na Murungu wa nkia atuma justice mukuru okwa yoneke. Nkiripotera Weru TV kuuma Embe, mbitwa Marion Karugi wa Kinyua.